warahmatullahi wabarakatuh. Halo anak-anak semuanya, apa kabar kalian? Semoga dalam keadaan yang sehat walafiat. Bertemu lagi dengan Ustadz Fadil pada pembelajaran PJ Oga. Masih ingatkah anak-anak semuanya terhadap materi kita minggu yang lalu, yaitu gerakan menirukan burung bangau dan gerakan menirukan pesawat terbang. Setelah ini kita akan belajar bersama-sama tentang contoh gerakan burung bangau dan pesawat terbang. Gerakan menirukan burung bangau. Gerakan awal adalah tekukkan kaki kiri dan pertahankan posisi selama 5 hingga 8 hitungan. Gerakan kedua, ganti kaki yang sebelahnya dan pertahankan sikap ini selama 5 atau 8 hitungan. Nah, itulah cara-cara gerakan menirukan burung bangau. Selanjutnya, kita akan belajar tentang gerakan menirukan pesawat terbang. Langkah pertama, bertumpu dengan kaki kanan terlebih dahulu, membungkukkan badan ke depan. Bersamaan dengan itu, kaki kiri diangkat lurus ke belakang. Langkah kedua, bertumpu dengan kaki kiri terlebih dahulu, membungkukkan badan ke depan. Bersamaan dengan itu, kaki kanan diangkat lurus ke belakang. Hitung selama 5 hitungan. Nah, sekarang tugas untuk anak-anak, buatlah video gerakan menirukan burung bangau dan gerakan pesawat terbang. Nah, demikian penjelasan materi dari Ustadz. Jangan lupa kepada kalian semuanya untuk mengirimkan tugas kepada Ustadz dan Ustazah. Itu saja dari Ustadz. Demikian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.